Molweni bafundi, isahluko 19, chapter 19. After reading the story of Weziwe in East London and how she and Mqwebedu had ended up in a poverty-stricken situation, and how she accused him of getting her into trouble, and he adopted a no-care attitude and left, leaving Weziwe behind with the baby, after which she went into decline and was homeless and workless, but did not have the courage to go home. She was too ashamed. The story returns now to Njwaxa, to the home of the family. So, intle ilali yaseNjwaxa. Ilali is a rural village, so the village of Njwaxa is beautiful. Undimeni ngoku, Ndimeni now has unomzi omkhulu, a large home. Uhleli kamnandi nomkakhe. He is living a good life nomkakhe, with his wife, Noshumi. Kaloku wathi uNoshumi akugqiba ukufunda. Noshumi, when she had gqiba, finished studying, watshata noNdimeni, had married Ndimeni. UNoshumi ngumfazi onesimilo okhutheleyo, and Noshumi is a wife who is diligent by nature. Inkungu nayo ilala kwiintaba ngeentaba. Inkungu is mist, and the mist also moves from mountain to mountain, or lies on various mountains, literally translated. Kuba ngoku, because now, uNojaji uhlala kwaNdimeni, because Nojaji is now living at Ndimeni's home. Kwa Ndimeni, the kwa before anybody's name refers to the home of that person. Ngethamsanqa, fortunately, uNdimeni wayengenayo lento ingqala. Ndimeni did not have this thing called a grudge. Wathi, and remember the wathi, when used at the beginning of a sentence like this, does not refer to anything that was said, but could be translated as it then happened, or it happened, or it so happened that. Akubona, when he saw unina, his mother, ehleli, living, elusizini, in sorrow. Waya kumthabatha, he went to fetch her. Wamzisa emzini wakhe, and brought her to his home. UNojaji wayeguquke mpela. Nojaji had changed, guquke mpela, completely, kwinto awayeyiyo, from the person she had been. Bathandana kakhulu. They like or love each other very much. That is, uNojaji no molokazana wakhe. Nojaji and her daughter-in-law, Noshumi. Ngoku uNdimeni noNoshumi sebenonyana. Now Ndimeni and Noshumi already have unyana, a son, and igama lakhe, his name is Zinebi Jamison. Uthandwa kakhulu lo mntwana nguNojaji, and this child is greatly loved by Nojaji. So a very short chapter 19 then. Enkosi kakhulu bafundi.